kan tidur. Ngorok lagi, berisik banget. Kayak lelah banget tuh bocah. Wah, ada ide nih. Gua kerjain lo. Biar kau rasa pas lu bangun. Biar kaget. Saya lo. Gua kerjain lo. Kau rasa berisik banget mana ngorok woy. Bocah ampun mau tidur. Ngorok woy. Boh lu. Rasain lu. Comong-comong lu. Rasain tuh. Wah. Tep, tep, bangun tep. Set deh. Apa yang bangunin gue ya? Enak-enak tidur juga. Aduh. Yang kepala gua bangunin. Ih, itu apa ini? Set Eh, deh. Kacang. Buset deh muka gua pada putih. Sialan ah, gue dicerigain. Siapa nih ya? Kurang ajar tidur.